Ye gundara bachina, bachina kate, oh, nik mikkango dakriksoemang, wae, jitma, jitma, ya. Mangsade da·o nokjok nik nam. Mangsade tangbrangkonga janggi rakkalakon mo. Rikni, ta·rak, ta·rak indake, ta·rake, ta·rake, inde dakbo, da·o anga, indakeba mo, man·aha mo. Indakemna ian ong·katjokode ian ning·achi napangaijok ne. Ning·achina napangaijok ian indakemna angni ripengba napachim diba biade bilanga gita dakemna ong·kata mo indakemna da·oba biaba taptrat trat angming napetaijok apsan dakemna rank push ka·na skode nikdike rank push ka·rimbo ripengrang. Hello, ripengrang, da·oba changsatai angni bu·am bu·dugipa channel-ona game rank play kal·aona sakantikon rim·chaksoa, rim·dusoa, rim·chichaksoa aro rim·rongrepsoa. Ripengrang, dakemna ia gunda sakgni bilonenga angni mikkangchi, anga iako gona man·ama man·jaoma ianiko gun ra·ga galemna goete nina nanggen, man·ode man·a, man·jaode man·ja, man·jaode bisongni janggiba jaljini janggirangko man·a gue galnamo. Iangode iangkan, jokangode jokangkan dakemna anga sandide sandie donga, mikte longlong miktenten dakemna. Iarangko niketjajok dakemna adi token open ka·nani re·baengon banoni bachini gari tangmachak. Ia da nokjok ia indike dakna nangjaming dakemna. Goodbye. Agane na sikjoljajok ningna iangni baju saksa tangkunga. Bia janggide alamala rakbrangkon mo bikode nikangjakon igitan garidi salbaming dakemna angko revive ka·taijok. Dakemna chinga iano alamala dikdiksa neng·taken, indike katjem jemi dongoba neng·pilamo. Dakemna ripengrang na·simang nina skangode botni niangbo mai dakgipako na·songna anga teknik mingsako skigen, na·song iako nina skangode niaibomo. Indake dongengon gunda me·chik banoni bachani re·baemna gukrat katamang angko damage ka·an dikoba ye. Chai sala. Killko nade man·jajokmo ia angni baju saksa man·arijok ningna. Da·ode biko anga treatment gun-chi goemna an·chi gapatjokmo. An·chi gapatemna ja·mande chingade, angade an·chi bangbang ong·piljok. Dakemna ripengrang na·songna anga mingsa teknik skigen dakemna ia anga ia drop-niko launch pad ra·na re·baa, launch pad ra·emna anga na·songna mingsa teknikko skigenmo. Dakemna ia na·song nikatengebamo, towel-ko nikatenga, towel-kopo anga nape mesoken na·songna ne. Launch pad galemna napna nanga, dakemna na·simang jerangan iano napna changjachim comment ka·atbo, napna changgiparangde changa nimna aganatbo, dakemna iano anga launch pad galgen, launch pad galemna launch pad-oni ong·katemingna iano napgen ripengrang, dakemna anga iano galenga. Dakemna na·simang iano napna skangode indike dakbo, skanggipa na·songni fire button-ko sikjatbo, fire button-ko sikjatemna ja·mande launch pad ba bom dakgipa dongabamo iako sikjatemna direct-ni ta·rak ta·rak indake ta·rake ta·rake inde dakbo, da·o anga indakebamo man·ahamo. Indakemna ianoni ong·katjokode ian ning·achi napangaijok ne. Ning·achina napangaijok ian dakemna angni ripengba napachim diba biade bilanga gita dakemna ong·katamo dakemna da·oba biaba taptrat trat angming napetaijok apsan dakemna rank push ka·na skangode nikdike rank push ka·rimbo ripengrang. Dakemna chinga iano dikdiksa rank push ka·tenga diba iano na·song mamingkoba gonabe. Iano na·song goa ong·ode na·song on·tisa loot kal·jokode an·tangtangan eliminate ong·aria siariamo dakemna na·simang iano napjokode gonabe ia tower rikjajokmo. Darangba nikjajok chingkode chinga ianon emote-rang mesokerang ninge dikdiksa dongjokmo. Gunda jepa ong·kan nimna. Gunda da·ode mang 21 dongkonga, mang 21 mang 19-anjok chinga manggniko ra·emna dakemna adi gora bandikarang gadoetarangjok, atchonge roetarangjokmo ripengrang dakemna. Na·simang namnikenchim ong·ode ia video-ko na·songni ripengrangna share ka·chichiatbo, mai dakode gital gital manderang ibaimna dakchaketna gita man·genmo dakemna anga 10K gapna gita bang·jengjok dakemna banoni bachani gunda re·bengjok ian dakemna angni launch pad donggipa napangjok chimi chin taptrat trat nape katjok dakemna aro gipin gundarang donga bia saksan ong·jan dakemna da·ode chinga iako gona gita try ka·enga dakemna da·ode ia gloo wall-niko ia angni ripengan goachok gode salpaketjok dakemna ia down ka·gipako anga kill confirm ka·jokmo bini kill-ko dakemna da·ode angni ripengde down ong·jok. Mai dake indike down ong·jokre, iako anga da·ode ia gundako gona man·ama man·ja gue nigen, del, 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 gudi guatengjok chimon anga chenge, del, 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 iau, nanga nangjokmo. Dakemna ripengrang iko sila guna da·nang, down ong·jok da·nang biapamo. Banoni bachani da·bak bom gale donga, dakemna angkode guata guengamo, ina inggimin adi iako gari salkrape katna ningna, adi gariona gadu kagalemna ningna bikode salpaketnajok. Sotchetsa damage-de man·emna bikode ade iano kill confirm ka·na nimna angade tong·saoni ong·oni guatnani chanchian, kill confirm ong·sajok ningna ade ong·ona nimna angni bajude sijok siade iako maiba dakna gita revive ka·na gita ade ino ong·onjokmo revive ka·jok dakemna da·ode anga dadi manderang gundarang rikruna ong·aina nadi gari get laijokmo alamala da·oha angade kill-an saksan miting. Kam ong·jamo. Ripengrang, indakemna angni pickup gariko salanigimin an·ching salgipa, merong salgipa, Apple salgipani na·song chanchiengnaba donga, indekoba angade main pata ajaini gari, ajaini bike-ko salgiloke nikgipahamo, indakemna ripengrang da·ode angade gunda sandi angade salchecheptanina ki·sangon angni ki·sangon gundade gari salpain angming angko ja·rikongamo, angko rama dilagra dakemna. Indakemna ia gundako anga salpaketa mai dakgipa sikirko dakba watemna, global-ko sokokangta dakemna gari neng·takjok dingna da·ode. Ia gundara bachina, bachina katenga, mikkango dakriksoema, waia, jitma, jitma, ya. Mangsade da·o nongjok dingna. Mangsade tangbrangkonga janggi rakkalakonmo. Menggu janggikon, ia matcha janggikon, dak saksakode da·o bakil kambo gajok dingna. Angade ianoko gari gadu plemna, ba, yang plemang diba anga ia loot dongjani gimin mamung loot dongjamo, dakemna angade loot ka·na ong·on pilgen. Iano ong·onina angade loot ka· plemna da·oba angade gunda gukunuhamo. Dakemna iano glu galit uniko on·tisa loot ka·emna angade ia kosako gadoaengjok, kosako gadoemna angade neon dapemna guchi chetna cylinder dongamo, indakemna maini agana XM cha cheu, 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 pli gunang che, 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 ayo. Banudi bacha de, bachok, banudi gadu bachok angonara, yao, jangkin, madia puskaha, kongwang wangajong dingna angade, padar medikit, super medikit, ba kowena tenga chandi ba banudi ba, ya, kumbul tugu aku di gua chok dingna. Video de inon matchotjok, bye bye.